Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Коммунальной юрттӥськет понна коньдон вакытаз тырымтэ понна пени 18 процентозь будыны быгатоз. Сыӵе кат ӵектос эскериське Кун Думаын. Нош куинь толэзьлэсь кема тырытэк возьыт ке, пенилэн быдӟалаез 20 процентозь но будыны быгатоз. Кат ӵектосын озьы ик дыкужым сётӥсь организациослы чурытатонъёс чакламын. Тыл, шуныт кулэезъя сётымтэ понназы соос но тыриськоно луозы. Кат ӵектослэн кулэлыкез бадӟым, шуо депутатъёс. Калыклэн коммунальной юрттӥськет понна вакытаз коньдон тырымтэеныз герӟаськем ужпум лэчыт сылэ. Соин валче мукет ужъёс вакытаз уг быдэсъясько. Шуныт сётон гумыосты, электроезъёсты, юбоосты выльдон-тупатъян но мукет. Ресурсоснабжающей организациослэн нош асьсэлэн шекъёссы. Административной кыл кутонъёсты чурытатон югдурез умой пала берыктыны юрттоз, оско депутатъёс. Пӧечи сиён-юон поттӥсьёслы нюръяськонэз чурытатоно. Со сярысь калык пӧлын ивортодэт вӧлмытоно. Сыӵе ӵектонъёссэ шараязы гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттӥсь предприятиослэн ёзчиоссы элькун кивалтэтын ортчем кенешонын. Россиысь гурт удысъя министерство ивортэмъя, сиён-юон поттӥсь компаниос пӧечи предприятиослэн ужамзылэсь мийым 50 миллиард манет тыр ыштонъёс адӟизы. Сыӵе предприятиосын поттэм ваньбур вузкаронъёсы вуэ дунтэм луэменыз. Нош со тазалыклы кышкытлык вае. Ӧнерчиос верамъя, югдурез умоятон понна катрадлыке воштонъёс пыртыны кулэ. Кун Думаын та дыре штрафъёсты бадӟыматон сярысь кат ӵектос эскериське ни. Соя куронъёслы тупасьтэм сиён-юонэн вузкарем понна 1 миллион манет штраф юнматэмын луоз. Нош сыӵе учыръёс выльысь кылдылӥзы ке, 5 миллионозь. Гурт удысысь, гурт предприятиослэн поттэм табышлэн бадӟым люкетэз йӧллэсь люкаське. Сиён-юон поттӥсь предприятиос гурт возёсъёслэсь туэ толалтэ дуноен йӧлзэс басьязы. Со возёсъёслэн коньдэтазы шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Ваньбур поттонэз азинтыны луонлыкъёсты паськытатӥз. Коньдон но потӥз, со коньдонэн можно вал ни со палан, та палан карыны, шуом кадь, соизэ басьтыны, таизэ басьтыны, планировать карыны луэ вал азьлань ужез. Но зарплатаез но будэтыны кулэ, в первую очередь, сое мон тоже считаю, адямилы уждун ке ӧз сёты, со ведь ужаны уз поты. Мылкыдын, умой мылкыдын уз ужа. Вот соин ик ми тыршиськом и зарплатаез но будэтыны, и техникаез но выльдыны, и строительствоен но, реконструкциен но вырыны. Хозяйствоез ӧд ке выльды, со куашка. Сӧсыр адямиослы юрттэт. Можга карын «Доступная среда» элькун программа быдэсъяськем улсын калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэт котырын пандусъёс пуктылэмын, ляб адӟись муртъёслы нимысьтыз нимтулъёс ошылэмын. Можгалан сӧсыръёслы со сяна бадӟым но юрттэт сётӥське. Та нуналъёсы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтын ужасьёс гуртъёсы потазы. Инвалидъёслы дӥськут, матрасъёс, эмъюм вайизы. Надежда Николаева азьланьтоз. Тани таӵе обувка сёто. Каждый ар кадь мынам пыды кынмись, даже толалтэ но, гужем но одӥг кадь таин ветлӥсько почти. Леонид Камышев ботинкаоссэ возьматэ. Соосты воргоронлы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтысь ӧнерчиос дунтэк вайизы. Егит дыръяз пиосмуртлэн тазалыкезлы тросэз вожъяськизы. Быдэс улонзэ со колхозын водитель луыса тыршиз. Аръёс ортчыса тазалыкез лябӟиз. Али воргорон пенсиын ини. Толэзьлы быдэ эмъюм басьтоно луэ. Юрттэ Можгалась мерлыко юрттэт сётонъя ёзэт. Алама уд шу ни, лечиться карыны путёвка сёто, лекарство сёто бере. Ул но ул вал. Ну, тазалыкез дунэн басьтыны уг луы ни. Можгалась мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтын ужасьёс толэзьлы быдэ инвалидъёсты эскерыны потало. Ёросын котькуд ӧлекса адямилэн аслаз реабилитаци программаез вань. Котькудӥзлы нимысьтыз юрттэт сётӥське. Кылем арын гинэ 1000 пала инвалидъёс нимысьтыз дӥськут, протезъёс но мукет кулэ луись арбериос басьтӥзы. Со понна заявление гожтоно но черодэ султоно. Туэ 56 адями юрттэт курыса вазиськиз ини. Инвалидъёс басьто пенсия, но со туж ичи, басьтыны весь ваньзэ соос ни уг быгато. Соин ик ми юрттӥськом, сётӥськом дунтэк. Кинлы подгузникъёс, кинлы обувь, кинлы коляскаос, кинлэн мар индивидуальной программазы гожтэмын, сое ми сётӥськом в порядке очереди. Со сяна, Можгалась инвалидъёслы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтэ вазиськыса, санаториын эмъяськыны заявка кельтыны но луонлыксы вань. Кылем арын 24 адями санаториын тазалыксэс юнматӥз ни. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кучра нюрилэн пуш падвожез, пуш дуннеысьтыз сюресъёсызлэн вожвылзы. «Удмуртия» издательстволэн галереяяз выль адӟытон усьтӥськиз. Мур пуштросо суредъёссэ валаны тыршиз милям съёмочной группамы но. Аспӧртэмлыко но валантэм суредъёс. Отын суредасьлэн шӧдонэз пыр мур пуштросъёс ватэмын. Вордскон соослы сёто сюлэм дарсъёс. Соос шуак-дуак вордӥсько. Тани тазьы, соос нырысь ик кыӵе ке но эскиз вылэм, туж ӝог, туж ӝог, кыӵе ке но малпан лыктэ, малпан лыктэ, и со малпанэз ыштонтэм вылысь ӝог сое лэсьтӥськод кагаз вылэ, кагаз вылэ кыӵе ке но марымын кадь, трансын кадь. Ас малпанъёс пӧлы выён пӧртэм образъёс кылдытэ. Соосты суредан понна Кучера Нюри ужаз кутэ сьӧд но тӧдьы буёлъёсты гинэ. Та ужъёсты берыктылыса но учкыны луэ. Соку соос чылкак мукет сямен усьтӥсько. Джаз выллем ведь, только картина со вылын. Вот типично со джазовая импровизация, этюды. Вот музыкаен если аналогия шедьтоно ке, вот со ступа. Вот кызьы соосты лэсьтэ, мон, ну, вот, валаны но уг луы. Кызьы со поттэ, ведь сюлэм, и йырвизь сюлэм ужа, нырысь ик сюлэм, конечно. И кызьы ке но быгатэ со тыльдӥ кагаз вылэ сое поттыны. Кучера Нюрилэн ужъёсыз тунсыко туала егитъёслы но. Адӟытонэз усьтонэ 20-тӥ школаысь пиналъёс юри солэн суредъёсыныз чебермам дӥсьёсын лыктӥзы. Но озьы тупаз, ӵапак вордскем нуналэзлы аспӧртэм кузьым лэсьтӥзы. Усто кузьым озьы ик луиз Алнашысь эшъёсыныз галереяын пумиськон. Тани шӧдтэк шорысь адӟытонэ сюри, сыӵе сомында выль ужъёсыз, со каждый адӟытоназ маин ке но весь паймытэ милемыз. Ну, ми, Алнаш калыкъёс, данъяськиськом соин, ведь нош азьланяз но милемыз мед паймытоз маин ке но. Нош паймытыны луоз маин. Кучера Нюрилэн пумтэм-йылтэм малпанъёсыз но образъёсыз тӧдьы бумага вылэ выль сямен пуксёзы. Та вакытэ мылкыдэз бурдъяськемын вӧё буёлъёс вылэ выжыны. Сюлэмыз куре бадӟым суредъёс кылдытъяны. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг ивормы вань на. Туннэ Глазовын «Колокол мира» нимо акция радъяськоз. Ужрад кутскоз шаертодонъя музейлэн арамаысеныз. Ульчаын гырлы куараез кылыны луоз. Собере куноос музеен «Шундылэн коркаез» нимо адӟытонэн тодматскозы. Акция радъямын музъемлэн нуналэзлы сӥзем калыккуспо проект улсын. Со чакламын дуннелэсь чылкытлыксэ но тупаса улонэз утён ужпумъёслы саклык висъян понна. Тӥни ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын адӟытонмы эфире потоз 18 час но 30 минутэ. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.